Maka ọkpa agbaji. Oya, listen well o. Men, if you want to get the best wife, you want your wife to dey submissive, you want your wife to dey hear wetin you talk, oga, do five things for your wife. Women, they need five things o. If you just do those five things, no problem go even dey your family. Oya, number one, always give your wife money. I say wetin, oga, always give your wife money. Number two, don't forget to give her money. Madam, don't forget to give her money. I say number three, oga, keep giving her money. Oga, ị na-anụkwa, keep giving her money. Number four, don't go out without giving her money. Ọ bụ ajọ ife, don't go out without giving her money. Dr. Egwedo, listen to me. Number five, na you need to do. Dr. Egwedo, you need to do this one o. E dey very important. If the money finish, my brother, go and borrow money. Women dey like money. Women cannot do without money. Woman no dey do without money. With money, a woman go dey loyal. Oya, women, listen to men. The only thing wey we need. If you want your husband to love you, if you want your husband to love you, if you want your husband to be the best, do two things for your husband. Men, we no dey greedy. Na only two things we want. Number one, don't ever love your husband. Women, listen. Na useless woman dey love man. You cannot love a man. Na man get right to love woman. Thank God, Father dey my front. I go quote quotation, he go confirm. Shebi Bible talk am say, man, love your wife, abi? Why Bible no tell woman say make e come love husband? Instead, the Bible tell woman, be submissive to your husband. Father don dey clap. Give us respect. Na respect the man no need. Man, we no need your yeye love. Man no need your food. We know mama put wey dey cook well. Man no need your caring o. Your caring no dey bring money o. Man no need the mbebe o. We know hotel wey go give us mbebe. Give us respect o. Na respect we want o. Number one, give us respect o. Na respect go make your husband love you. Number two thing you go do for man, hey, bring the money, bring the money for hand. No spray me the money, give me for hand make I carry o. Ndị anọ m n'azụ bụkwa ndị agụụ. The second thing you go do for man, woman, listen to me. Madam, avoid our phone o. Chineke akpọọ ọkụ. Avoid our phone o. No be your papa get the phone. Leave our phone for us o. Leave our phone for us. Wetin you dey find for the phone? I swear with my life, that thing you dey find for the phone, if you search am, e dey inside. And if you see am, na you go cry. If you cry too much, you go your papa house. Man no leave, no transfer. No man can live in house for woman. Ayaba debe debe, ayaba da bra bra da bra bra down to you. Sandin terebe, ayaba dibi dibi sege ngu. Hey! Doctor Gwedu, thank you. Thank you very much. All right. Thank you. Thank you. The great Amfo. Ọnwa. Igwe, thank you. A very big round of applause for MC Danfo. He will soon be back. Let's go there. Akwụkwọ Chukwu.